Kalamansi. Ayan guys, oh. Meron ditong kalamansi. Bunga. Ayan. Mabunga na po kahit maliliit po. Ayan. Kukain na natin itong bunga. Ayan guys. Tanggalin yung bunga. Tanggalin. Ayan, tinatanggal talaga namin yan. Tinatanggal yan, gago. Ito yung pinaplano namin. Nalinisin. Pero may mga tanim na. Kailangan laang ay i-maintain. For maintenance pa. Dahil madamo. Kapapagamas ko lang ng nakaraan. Yan agad. Pero naka-plastic muds naman yung ating kalamansi. Like this. Yan.